Serve Insanity dives and closes out to the Brazilian men. It's big, man. It's big. Aruba Beach Tennis is back and it's bigger than ever. E torneo ta mas grandi cu nunca, nos tin mas participante, mas audience, tur cos ta crece, nos ta sinti, manera banda di organisacion. Honestamente, tambe ta un great feeling. Nos a create manera un bubble aki na Bushiri y nos ta hopi proud. Tur hende ta disfrutando. It's a happy place. Esey ta eigenlijk e mas positivo. Tur cos ta bay bon. Desde diadomingo ora a inicia con bay cu torneo mes diferente, loke ta trata final nan tin te awe. Si, correcto. Dialuna nos tabata tin singles. Diarazon nos tabata tin mixed. Y tabata tremendo ayera nochi, tremendo. Paso Axel, nos Arubiano, a bay na final. Anto tabata gewoon yen yen y gewoon hexaketel. Increibel, candela, candela. So, yeah, cada nochi tin su final. Anochi nos tin Team Cup y Nations Cup. Anto awor aki nos, ja, Aruba net, net a perde. Jammer genoeg, net a perde contra Brasil. Y awor Italia ta contra Brasil, esey ta final, proximo wega. Awor con na mes ta cu wega na amateur mes bay riba diferente cancha nan? E 37 cancha nan patras, ta, nos ta cuminsa 9 or mainta y tur cancha nan ta yen. Awe no, awe, por ehempel, awe nos tabata tin Masters, Team Cup, Nations Cup, Pro Qualifying, in mixed. Anto tur torneo nan ta mesun cos simultaneously. Anto na tur banda bo ta scucha Court 24, Joel Nastraya. It's great. Anto energy t'ey. Anto ja, pesey mi kier invita tur hende di Aruba pa bin goza, ta gewoon just cana rond, wak e cancha, sinti energy. Ta gewoon hopi hopi positivo, hopi leuk. E feeling tambe di mira back e cantidad di hende nan yegando aki, pero e bleacher, conta nos di bleacher sobre e tribuna ta grandisimo. Ta tremendo, ta absoluto tremendo. Hende ta gusta, nan ta sinti ariba y MCs di California, semper Alex Buena y Marisa Lopez nan ta cu mi. Y nan tin algo, nan tin un invencion grandi nobo, ta the earthquake. Anto nan ta pregunta, anochi bo ta scucha. Ok, tur hende ta stamp your feet. Boom, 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 boom. Ey, ta mane, esey ta yero, no? Wow! Ta mane un earthquake di berdad. Hopi great mes, anto echt ambiente, ta full ambiente. Awor aki, invitacion ta yega pa fin di siman aki, sobre awor aki ta e big prize money mes. Exacto, e weekend ta yega. Anto, mañan e doubles tournament, e BT 400, $70,000 purse ta cuminsa. Anto, ta cuminsa 11 or, cu e professional doubles, banda di muhe, banda di homber. Y diasabra anochi nos tin quarter final aki na Center Court. Anto, ohala, Axel, nos Axel Sarmachi ta bay hunga e quarter final, anto ta un great match. Diadomingo, Championship Sunday. 11 or, semifinal. 1 or, semifinal. 3 or, oh, sorry, 5 or, final, mucha muhe. Y 7 or, final di homber. Esey ta schedule. That's it, Championship Sunday. Pero tambe den tur schedule aki tin ambiente. Semper tin ambiente. Semper, semper tin ambiente, esey ta parti di cultura di beach tennis na Aruba. Y nos semper nos ta wardando, nos ta cuida e ambiente. Paso esey ta e signature di Aruba Beach Tennis. Mas claro, entertainment, diabierna, diasabra, diadomingo cu tin entertainment. Ah, danki pa pregunta. Si, berdad. Anochi nos tin Nataniro y mañan nos tin Tsunami. Anto ora weekend ta cla, Tsunami tambe toca. Ah, they're gonna take the night away, so it's gonna be great. Y yeah, in the weekend nos tin beach parties. DJ Jamie and diasabra y Nuts Beat, the revival of Nuts Beats. Nos brother Eldrick. So kico, exacto, kico ta pasa, so nos no tin wega mas, y net bay, nos ta habri full y tur hende ta invita pa the biggest beach party ever in Aruba. Short, ultimo invitacion pa e pueblo di Aruba, pa fin di siman aki na meseta aki na mes na Bushiri. Si, anto no lubida, entrance, no entrance fee. Entrada ta completamente gratis. Anto si bo kier goza cu famia, nos tin muchanan, nos tin mayornan ta hunga, abuelos, tur cos ta bin na beach tennis. Anto it's an all family experience. Just try it out, bin goza, it's going to be great. Repeat what Brazil men just did, then it is Nations Cup awarded to Brazil.